Puntonan ku mi ta bisa esaki ta un evaluashon di mi mes banda. Pa e trainingnan ku ta tuma lugá promé ku e periodo di orkan kuminsá. Mi mes a ser yamá pa partisipá na e parti preparatorio ei, pero pa motibu di otro kompromiso i responsabilidat mi no a partisipá na e periodo. E ta sumamente nesesario pa promé ku algu sosodé pa bo ta bon na altura kon e struktura ta funshoná. Esei ta un parti outokritiko di mi mes. Di dos kos ku mi ta kere ta hopi importante pa tene kuenta kuné den futuro ta ku ora ta duna reda di prensa ku ta dun'é den mas idioma pasobra riba e isla bo tin hendenan di abla papiamentu, bo tin di spañó, di hulandes pero tambe di ingles. Diferente personanan a aserká nos pa bisa, hey, bo a duna informashon òf boso a duna informashon na papiamentu pero no na spañó òf no na ingles, pero nan tambe ta abitantenan di nos isla. Kòrda nos tin 72 nashonalidat riba e isla. Pero nos no a tene kuenta tampoko ku esun ku ta hasi e gebarentaal. Ke men di tambe nos bisa, hey, hende ei tambe tin pleno derecho di haña i komprendé e informashon ku nos ta duna. Di tres aspekto ta e aspekto ku pa mi ta kere prensa tambe haña informashon general promé. Ke men no warda ora ku nos mester bai den akshon e ora nos ta yama prensa. Si prensa tambe mester siña konosé e struktura ku nos ta traha den dje. I por ehèmpel nos ta traha ku KNMI, pero KNMI ta traha ku otro instansianan tambe, por ehèmpel e NHC, ke men National Hurricane Centrum. E tipo di aspektonan ei nos mester tene kuenta kuné den futuro. Algu otro ta den e parti di komunikashon, kon nos ta bai kua radio nos ta bai kua ora òf kua televishon, nos no tin un plan bisa ki ora bo bishitá kual instansia. Pero loke sí ku a sosodé ku ta ekselente ta por ehèmpel un radio ta bèl, un televishon ta bèl, tur ta bèl pa bisa ey pasa serka di mi tambe duna informashon. Dus esei pasobra kada emisora tin su propio sintonia. Dus eseinan mi ta bisa hey ta kosnan ku lo por mehorá pero en general pa promé bia mi ta haña ku nos a hasi un trabou ekselente. Laga nos konsiderá loke ku a pasa aki komo un bon training. Nos a praktiká, nos a train pa e periodo pasobra patras si nos atrobe ta un otro òf algu otro ta formando. Ke men di e eksperensia ku nos a haña e último dianan aki sigur lo bai kontribuí pa den siguiente biaha nos hasié aun mas mion di lokual nos a hasi e último dianan.